عليه وعلى آله وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الغارقة والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث قمنا. والسر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث قمنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث قمنا. يا الله بها الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا لطيفا لم يزال ربنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزال ربنا واسم المسلمين. يا لطيفا لم يزال ربنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزال ربنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزال ربنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزال ربنا والمسلمين. الحمد لله رب العالمين. نفعنا به وبعلمه وحسن لنا حبيب عبد الله بن حسين بن طاهر شيخنا ومعلمنا وعلمنا بسيد الوالد المرحوم سلطان العلماء الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطر نظم الله به وبعلمه أبي عبد الله بن محمد بن شهاب الدين على هذه وعلى كل نية صالحة على هذه وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. صراط الذين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Amma ba'd. Fahadha juz'un latifun yassarahu Allah ta'ala fima yajibu ta'allumuhu wa ta'limuhu wal 'amalu bihi lil khas wal 'am wal wajib ma wa'ada Allah fa'ilahu bis thawab wa tawa'ada tarikahu bil iqab. Wa samaituhu sulamut taufiq ila mahabbatillah ala tahqiq. As'alullah al-karim ayyaj'ala dhalika minhu wa lahu wa fihi wa ilayhi wa mujibatil qurbi wa zulfa ladayhi wa ayyuwafiqa man wafaqa alayhi al-amal bimuqtadah thumma taraqi wa tawaddudi wa nawafili liyahuzza hubbuhu wa wala. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin rahmatillah
عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله. Amma ba'd, yang ulun muliakan serta ulun hormati para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, khusus pada yang mulia Al-Habib Sayyid Ahmadi bin Faisal Ba'bud yang ada di samping ulun. Kita doakan mudah-mudahan Sidin panjang umur, sehat walafiat. Mudah-mudahan dengan kehadiran Sidin di tengah kita jadi sebab turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga pandangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena di tengah-tengah kita ada salah satu zuriat keturunan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Juga yang Allah muliakan Tuan Guru Haji Hatim, insyaallah beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. Mudah-mudahan guru-guru kita, tetuha-tetuha kita, tokoh-tokoh masyarakat kita, baik itu Pak RT dan juga RW serta lingkungan sekitar, kepala desa atau pembakal, juga wabil khusus kepada Ayahanda Haji Riyansah selaku tuan rumah di majelis ini. Kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mendoakan kita, mendoakan orang-orang yang mana berkat mereka atau dengan perjuangan mereka terlaksananya majelis pada malam hari ini, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kita selalu taufik dan hidayah, inayah, pertolongan dari Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan hajat kita semerataan, khususnya yang hadir di malam hari ini, semoga Allah Ta'ala memberikan kita hajat qabul insyaallah, amin ya rabbal alamin. Ini kita pertemuan yang kedua, alhamdulillah cuaca mendukung. Itu salah satu harapan kita, cuaca mendukung. Kita tidak menyalahkan hujan untuk kada baik, kada. Cuma kita berdoa kepada Allah Ta'ala mudah-mudahan acara kita lancar tanpa ada halangan. Nah, alhamdulillah, karena merasakan bang sudah acara ganal pas hujan. Nah, itu raum jurang tuh pas haus malam dipakai. Nah, ingat aja Habib turun, Masya Allah. Jadi berkat bubuhan yang seberatan, khususnya berterima kasih banyak ulun terlaksananya majelis bulanan ini setiap awal malam Senin, awal bulan. Bila awal bulan malam Senin, dan malam hari ini di bulan yang kedua setelah kita kurang lebih sebulan yang lalu membuka bersama majelis Ratibul Haddad dan pembacaan kitab Sulamut Taufik. Dan alhamdulillah juga bersyukur kita pada malam hari ini kita berada di awal 10 bulan yang mulia, yaitu bulan Dzulhijjah. Ulun muliakan juga hadirin dan hadirat sebarataan, bapak-bapak, ibu-ibu. Masya Allah, tadi ulun awal datang mengira ada lelakiannya biar. Binian sebaratannya dulu. Kemana lakiannya? Cuma Masya Allah lakiannya berdudi. Kenapa berdudi? Kenapa mendahulukan binian? Nah, ini sebagian daripada keistimewaan kita nih, binian dulu hanya lelakian. Jadi nak menjaga, nak mengunci rumah lelakian, kada binian. Mati kompor, nama amanahkan listrik lelakian, kadang ngajak binian, lelakian kudu hulur, cak kasihan binian, bisa takutan-takutan di jalan. Nah, jadi alhamdulillah kita mulai pada malam hari ini pembacaan kitab Sulamut Taufik, yang mana kitab Sulamut Taufik ini adalah isyarat bisyarah yang diperintahkan oleh perguruan ulun yang mulia Al-Mukarram Ad-Da'i ilallah Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar dari Tarim Hadramaut, guru waktu ulun belajar di Rubat Tarim, kota Hadramaut. Dan beliau sekarang ada di kota Pasuruan, Jawa Timur.
Dan mudah-mudahan dengan kitab Sulamut Taufik ini harapan kita sebagaimana harapan salafun saleh, habaib-habaib kita dengan mengarang Sulamut Taufik ini adalah tangga. Sulam itu artinya tangga pertolongan Allah Ta'ala atau taufik Allah Ta'ala ila mahabbatillah, untuk menuju menggapai cintanya Allah, ala tahqiq, dengan jalan nang bujur-bujur di sana jalan yang hak. Bukan kita cinta kepada Allah jalan nang salah. Semoga kitab ini kau membimbing kehidupan kita, amin ya rabbal alamin. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Jadi pengarang kitab ini seorang wali min awliyaillahi ta'ala, nama Sidin Al-Habib Abdullah bin Husin bin Tahir. Sulamut Taufik ini kalau nang dijual di pasar-pasar kitabnya nang kayak ini, diantaranya nih lo melihat, ampun ayah anda guru hatim, sama kitabnya. Ini Sulamut Taufik ini ada juga kumpulannya dalam kitab Majmu'. Ini karangan Sidin, kumpulan diantaranya Sulamut Taufik itu ada di sini matanya. Kalau ini syarahnya yang disyarahkan oleh Syekh Nawawi Banten. Diantaranya kan Sidin juga mensyarahkan kayak Marakibul Kubudiyah juga. Hanya Syekh Nawawi Banten ini ulama kita, ulama Banten, ulama Indonesia, cuma karya-karya karangan Sidin sudah banyak dibaca di mancanegara dimanapun. Jadi ini kitab nang aslinya waktu ulun belajar lawan Habib Salim Asy-Syatiri pada hari Rabu dan hari Sabtu baisukan. Jadi mudah-mudahan berkah guru-guru, manfaat insyaallah kitab ini dalam kehidupan kita. Mu'allim atau pengarang Al-Habib Abdullah bin Tahir, beliau memulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Ini iktidaan, mengikut, mengambil berkah sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam kitab suci Al-Quran, memulai dengan surah Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau membahas Bismillahirrahmanirrahim ini, ada salah satu ulama yang mengatakan 2 hari 2 malam tadi cukup, hanya Bismillahirrahmanirrahim aja. Saking luasnya firman Allah Ta'ala dalam bentuk huruf ataupun kata per kata itu ada makna dan tafsirannya. Hanya Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah kekanakan jin hafal Bismillahirrahmanirrahim. Dan juga Bismillahirrahmanirrahim ini mengambil berkah dari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Apa guringan ya sudah? Guringan boleh kayak gitu. Masyaallah. Jadi kitab dimanapun ada Bismillahirrahmanirrahim. Karena apa? Mengambil berkah daripada hadis sabda baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa kata beliau? Kullu dibalin ma yubda'u bi Bismillahirrahmanirrahim bahwa aqta ay naqisul barakah. Setiap sesuatu kebaikan yang tanpa dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim, maka itu berkahnya kurang, ujar Nabi kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dalam segala perbuatan apapun, kalau kita tanpa mengucapkan, memulainya dengan Bismillahirrahmanirrahim, maka itu barakahnya sedikit. Contohnya kedusah ngali-ngali kita nang sehari-hari makan, ada karena mulai bisukan tadi kada makan. Nah, makan ini sesuatu perbuatan yang baik, mubah diantaranya.
Memulai sesuatu tadi supaya makan kita ini berberkah, baik itu makanannya itu ataupun setelah masuk ke muntung kita, masuk ke dalam pencernaan paru kita supaya berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya ulun ingat benar setelah beberapa tahun majelis yang mulia Guru Bahid, setelah beberapa tahun kan musim COVID-19 itu beliau memulai kembali menyambung kitab Mau'izatul Mukminin setiap malam Selasa di Kitun setelah pembacaan tarikh Alawiyah. Itu Sidin membahas panjang lebar dengan satu kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Dan ini dibahas juga di dalam kitab-kitab manapun, baik itu kitab fikih ataupun kitab nahwu pun. Bismillahirrahmanirrahim ini secara i'rab nahwunya, secara mantik dan balaghahnya dibahas para ulama-ulama terdahulu. Bahkan titik daripada ba huruf Bismillahirrahmanirrahim itu ada sir tersendiri bagi orang yang mendalaminya. Titiknya hanya apalagi sekalimatan ada apa dengan Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini diantaranya pengarang mengambil berkah dari sabda Nabi SAW, perbuatan apapun yang tanpa dibarengi dengan bismillah, khususnya perbuatan yang baik dengan Bismillahirrahmanirrahim, maka kalau kada berbismillah barakahnya kurang berkah atau makanan yang umpamanya nang kurang normalnya makan sapiring bismillah kanyang, lawan kurang 2 piring ada kanyang-kanyang. Kenapa? Ada berkah, bertambah selangsang habis, jangan macam-macam termasuk sudah kada mau, padahal porsinya orang kada tapi yang juga piringnya kada termasuk untung hanya lampe. Nah ini dikarenakan kada barakah. Bismillahirrahmanirrahim. Secara hukum Bismillahirrahmanirrahim banyak mengandung hukum masuk di dalam berbagai macam hukum. Di antaranya Bismillahirrahmanirrahim ini bisa juga jadi wajib. Di mana letaknya? Pada ketika kita sholat, hukum sholat wajiblah. Dalam rukun sholat itu ada rukun membaca surah Fatihah. Dalam surah Fatihah ada Bismillahirrahmanirrahim. Biar mau kada terbaca Bismillahirrahmanirrahim itu kada sah Fatihahnya menurut mazhab yang kita anut Imam Syafi'i. Coba biar jadi imam di Masjid Mujahidin ini isuk kada berbismillah seberatan mengkofdor ke belakang barakah. Karena sudah kita kenal ulama-ulama kita baharian lah berbismillah Fatihah atau nah cuma muka Makkah jangan protes ditawakan kurang kuriak-kuriak kita perlu juga pada sasa Masjidil Haraman jangan berbismillah. Kalau kan orang kita taharat orang kalau mengaji nang dipasang di Masjidil Haram tuh kori-kori nang bahasa kitanya tuh membaca Quran tuh nang mulai juz 30 yang kawainya mau ulang imam top habis. Mereka mempunyai pegangan mazhab. Cuma ada juga orang pernah mendengar waktu di Saudi itu, di Makkah, itu kadang bismillahnya tuh secara sir. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, ada nang kayak itu. Suara orang kan apa nang kayak sidin-sidin itu jauh benar. Kadang gitu. Nah ini letak bismillah dalam hal membaca Fatihah wajib. Ada juga hukum bismillah sunnah. Ya tadi normalnya kita sunnah segala sesuatu perbuatan nang kebaikan sunnah berbismillah hendak mengarang kitab. Sidin menulis kitab nang mana kitab ini bermanfaat gasan umat, mendidik umat, menerangkan masalah hukum-hukum Allah Ta'ala. Sidin memulai dengan Bismillahirrahmanirrahim.
hendak bermotor misalnya menjajak gas, bismillahirrahmanirrahim. Sunnah memulai perbuatan di jalan itu diantaranya bismillahirrahmanirrahim. Hendak masang sandal, bismillahirrahmanirrahim. Perbuatan-perbuatan sunnah misalnya bismillahirrahmanirrahim. Kemudian bismillahirrahmanirrahim ini bisa juga jadi haram dengan niat ingin meremehkan, umpamanya minum minuman keras, mabuk, bismillahirrahmanirrahim, sahajaku mabuk dengan berkat bismillah, haram. Jangan anak macam-macam, mabuk dengan bubuk-bubukan bismillah. Nah itu kadang bismillahnya diulah memainan. Itu salah-salah hukumnya bisa di sana meremehkan dengan niatnya menghinakan kalimat bismillah tadi, kalimat Quran itu naudzubillah di sana bisa bisa lengkap. Itu bahaya lencak non muslim ya. Pernah kalau ditabur orang gurunya jangan sing kafir ini ya. Iya bahaya lencak taburnya, maka ada undang-undangnya ini kafir ya, tadi keluar dari rekeningnya, offset sudah keluar kartu. Kadang kayak itu hukum bismillah ini dimain-mainkan dengan perkara yang haram. Ya bismillah kita beranjak kucingnya, coba kucing mati, bismillah ya Allah. Sunnahnya atau bismillah misalnya anak menyembelih ayam, ini nah parah nih ini nah penyembelihan kurban. Nah siapa hendak jadi korban di antara pian, jangan hendak pian jadi korban mungkin disembelih, menyembelih bujur sapi, kambing, mun ada onta di birayang nih undang jurun lah. Awas kada makan onta, kalau di birayang ya ada kurban unta ya. Nah itu diantaranya hukum bismillah yang haram, kayak memulai perbuatan bismillah kita bongkar yuk rumahnya yuk ya. Maling jadinya perbuatan haram yang dimain-mainkan. Letak bismillah itu ada andakannya. Nah nampak orang saya bismillah yang tampar yang dimainkan itu haram. Jadi bismillah ini kada mutlak dia sunnah, karena tergantung di mana meletakkannya. Alhamdulillahirabbil alamin. Jar musannif, jar pengarang, segala puji bagi Allah Rabbul alamin, Tuhan alam semesta. Allah Rabbul alamin itu Allah Subhanahu wa taala, Tuhan alam semesta. Alam semesta itu siapa sekarang? Masih Allah itu alam semesta, selain Allah tuh alam semesta, malaikat, jin, para anbiya, para nabi dan para rasul, itu alam semesta. Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan alam semesta. Wa asyhadu an la ilaha illallah, syahadat. Wa asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah. Wahdahu la syarikalah, Allah itu wahdah, maha esa. La syarikalah, tidak sekutu baginya. Tidak boleh kita menyekutukan Allah. Na'udzubillah minal murtadin, na'udzubillah. Maka biarlah kitab Sulamut Taufik ini. Ulun pernah mendengar almarhum Al-Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri waktu beliau mengajar kitab Sulamut Taufik ini di madras di Rubat Darim. Beliau pernah mengatakan kitab yang paling rinci Jasidin menjelaskan masalah kemurtadan, orang murtad keluar dari Islam, itu Jasidin tentang orang riddah
murtad itu yang paling rinci Isdin yang membicarakan ini di dalam kitab Sulamul Taufik. Nah, karena kita melewati aja. Kita kan tahunya bila orang menyatakan keluar dari agama murtad atau inya bersyahadat lain syahadat kita artinya keluar dari agama mana kan disambatnya murtad, ya itulah yang kita ketahui bila orang itu. Tapi ada juga secara perbuatan, secara lisan nang di sana maolah ini itu jadi murtad, ada kena pembahasannya. Ini Jar Habib Salim yang paling detail benar yaitu di kitab Sulamul Taufik. Itu diantaranya keistimewaan kelebihan yang terdapat di dalam kitab Sulamul Taufik yang kita pelajari di majelis kita. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan aku bersaksi bahwasanya Muhammad atau Nabi Muhammad SAW abduhu wa rasuluh, itu hamba Allah Ta'ala. Kalau Nabi ini magomnya abdun, hamba sama kayak kita, tapi magom yang paling tinggi yaitu magom kehambaan. Kenapa? Pada ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala membicarakan firman suatu yang dahsyat, peristiwa yang kadakawa digapai oleh akal nang kayak kita, otak terbatas manusia yang Allah Ta'ala berikan kapasitas otak pemikiran nang kadakawa akal kita mencerna. Allah Ta'ala memulai dengan subhanalladzi asra bi abdihi, maha suci. Sesuatu maha suci itu artinya kalau bagi Allah kadada nang istilah kata kadakawa. Peristiwa Isra Mi'raj secara akal manusia biasa kada dipikirkan kalau saja, cukup diimani aja sudah, karena amun dipikirkan kada habis-habisnya jadi gila. Iya, tadi orang mencari Tuhan judulnya, akhirnya lupa mengaku Tuhan. Itu pang sudah ilmu sabuku juga orang tak akui, tapi karena ditampar orang sangit dan yang menampar Tuhan yang menampar. Kadang kayak itu aja umbah urusan kada sembahyang, itu pang sudah ini gawian Tuhan duanya. Iya tadi ilmu saka hendak disuruh puasa, ya tadi ini gawian Tuhan gue aja puasanya ya. Pang kayak itu ditampar orang Tuhan yang menampar loh. Nah kadang kayak itu rencak ilmu tauhid nang overdosis, gurunya bagus menjelaskan muridnya kada pas andakannya. Ibarat kata banyu nih, kita menanai banyu ini lain-lain, ada nang pakai botol minyak kayu putih, ada nang pakai ember, ada nang pakai botol kecap atau botol macam-macam, lain-lain ruangnya. Jadi pencernaan orang tuh lain-lain sesuai kapasitasnya. Memang kitabnya bujur aja pengarangnya ini masalah tauhid nih, tapi nang menerima ini raung kehendaknya tah ini pas benar ilmunya aja, pas gurunya nih aja pas. Maka bepandirnya di warung pulang selawar handap, memandirkan ketuhanan di warung berselawar handap. Penakuni kawan mana Tuhan ya, aku salah rancak itu. Dari segi pembicaraan aja kada badak. Lihat, kita melihat cerita Imam Malik bin Anas. Imam Malik sahibul madhab, gurunya Imam Syafi'i, itu beliau ketika didatangi seseorang mengatok ke rumah, wahai Imam, ulun hendak bertamu pian. Ditakuni sidin, hendak bertamu aku, hendak berpandir apa? Ulun hendak bertakun masalah hadis, karena beliau ini seorang imam ahli hadis, menulis kitab Muwatta, kumpulan hadis-hadis Nabi. Jadi ujar nang murid nenek, ulun hendak bertakun wahai guru masalah hadis, hadani satu mat tulis ini. Aku hendak bersiap-siap. Ternyata persiapan Imam Malik mandi, melikit dupa, kan dupa kita nih. Hilang dupanya mana Pak? Habis. Dan ada yang mengkalakan kita. Habis.
Nah jadi habis waktu Habib Idrus itulah ini Idrus nah jadi Imam Malik bersiap-siap mandi pada lain jam mandi sih Den baharum-harum minyak harum nang super bebaju nang baik bebulang serabanya Pak padahal nang orang nih ya orang kan jangan ganal orang tuan guru ganal atau siapa nang datangnya pejabat atau apa orang murid orang biasa pulang cuma nah ditakunakannya apa hadis lihat adabnya Imam Malik ujar Imam Malik berhubung nang sampeyan takun ini hadis aku kada main-main nang aku pandirkan ini apa perkataan sabda orang yang mulia Nabi besar Muhammad SAW berpandir masalah hadis sidin berminyak harum mandi macam-macam nah kayak menamui orang anak kawin mana bukan gitu jen tentu berminyak harum lah kawin jangan bau melati benar ya latar bau melati benar ya harum tuh betimong mbaknya mana lu sama minyak harum itu jen minyak harum kawan aja minyak harum aja minyak harum kawan udah bermodal lo pengantin udah bermodal aja lah maunya piyanya menawar jujuran minyak harum ada nah jadi itu orang yang seperti itu Imam Malik Masya Allah menghormati namanya hadis berminyak harum berulang macam-macam bahkan beliau itu selama di kota Madinah beliau orang Madinah makanya digelari dengan Imam Darul Hijrah makam beliau di Baki dan kita kalau ziarah ke makam Rasulullah SAW melihat adakah di antara orang Birayang ini nambah haji adakah orang wak besar di Bahaji yang tahun ini berangkat sudah haji nah pada adalah dan tahun yang ada kan amin ada 5 ikung sadang tuh lah kembali 5 ikung banyak oleh-oleh nih lah serabas ini misalnya kurma sadang gampung pulakan sekilo dapat umpamanya jadi Imam Malik selama di Madinah sidin kada pernah menggunakan kendaraan maksud itu kendaraan pada saat itu onta, kuda. Kada pernah sidin berjalan di sana pakai batis nih Bang. Bahkan kada pernah menggunakan sandal. Ditakuni oleh orang kenapa pian kayaknya berjalan akunnya berapa-lapa padahal ada pian bisi onta macam-macam. Aku di sidin selama di Madinah selama aku berada di Madinah ini aku supan di sini memakai kendaraan baik itu onta ataupun kuda bahkan memakai alas kaki pun sandal aku supan menjajak ini tanah karena di dalamnya terdapat jasad agung Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Muhammad supan bahkan dalam riwayat lain kisah sidin hendak buang air besar buang hajat aja keluar dari kota Madinah kita ajak cari masjid mana masjid ya WC-nya dicari nah memang itu jelas sudah untung sih kada buang di masjid cari WC abduhu jadi Allah Ta'ala membuat dalam Al-Quran abdun hamba maha suci Allah Ta'ala Subhanalladzi asra bi'abdihi yang memperjalankan hambanya. Lihat Nabi Muhammad disebut oleh Allah Ta'ala kadang ngaran Muhammad, kadang ngaran gelar sidin atau ngaran sidin yang lain Ahmad, atau dalam urusan sifat sidin atau keelokan ketampanan sidin kada dalam suatu menunjukkan kebesaran Allah Ta'ala dalam mukjizat Isra Mi'raj Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan Nabi Muhammad abduh subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa rasuluh nah hambanya dan rasulnya kenapa harus tadi dibuat nabi guru nah setiap rasul pasti nabi amun nabi belum tentu rasul belum tentu rasul karena kalau sudah rasul ini jabatannya dua nabi dan rasul nabi dan rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam amma ba'du
Fahadha juz'un latifun yassarahu Allah ta'ala fima yajibu ta'allumuhu wa ta'limuhu. Fahadha, dan ini Jasidin menyambat, ini kitab juz'un latifun, ai di dalam itu dalam sarah saghirun zarif. Maksud di sini juz'un latif sini kitab yang singkaran saking tawadunya Jasidin. Nih saking tawadunya Jasidin, ini Jasidin karanganku atau ini kitab yang halus ini yassarahullahu ta'ala. Mudah-mudahan di sini Allah Ta'ala mempermudah kita, menyamani kita supaya kita ini supaya mengaji bima yajibu ta'allumu, sesuatu yang wajib kita pelajari. Nah kayak apa wajib kita pelajari? Urusan sholat. Urusan sholat itu otomatis kada lepas lawan masalah toharoh, masalah bersuci, masalah berwudu. Ini banyak kejadian. Kadang ulun pernah mendengar kisah ketika yang berkisahnya orang petugas di Kemenak, tepatnya di kantor KUA. Banyak mereka pada ketika mendaftar pernikahan, setelah itu kan ditatar kan lah, ada penatarannya lah, hanya beberapa hari juga, cuma ditatar agama kali, ditatar mengisi kamarnya pang, itu ilmu laduni sudah harus dilajari jadi lah. Nah ditatar itu dikakuni, bisakah belajar urusan mandi wajib? Ternyata niat mandi wajib pun kada tahu. Ini langsung nambah kisah nih orang Kemenak wilayah Sungai Tengah. Ada yang kayak itu. Makanya kadang perlu juga kita ini nang kewajiban nang hal-hal kayak mandi, kayak nang bersuci itu perlu. Nah urusan yang seperti itu perlu disampaikan, urusan wajib. Nah ini kitab ini nah Jasidin, walaupun halus, lembaran beberapa lembar aja ada tambah kayak kitab yang lainnya, tapi Jasidin nih mudah-mudahan Allah Ta'ala mempermudah kita kena nih nah suatu wajibnya belajar, kemudian nang orang alim juga mengajarkan lawan orang anak dengan kitab ini kawa mempelajari dan kawa diajarkan. Makanya orang bersyukur kenapa dan jadi perguruan itu menyuruh kitab yang ini, padahal lo kada memohon ini kitabnya kada beb ulun baca kitab ini kada, karena bukan santri-santri sidin atau murid-murid sidin itu diantaranya yang berguru di Hadramaut supan majuakan kitab kalau kada sesuai lawan apa yang ditarawang oleh perguruan. Jadi terserah guru menyerahkan lawan guru, sidin lebih tahu skill atau kapasitas kita bersama, karena orang alim itu lebih mengetahui apa yang pantas untuk diajarkan, apalagi antara hubungan murid lawan perguruan. Wal amalu bihi, dan juga mudah-mudahan kita belajar dan tahu mengamalkan. Ini kadang mengaji ke situ kemari sembahyang kada, artinya mengaji bujur aja, majelis ilmu pahalanya maghfirah Allah Ta'ala, ampunan Allah, pahalanya nang kayak ini itu banyak. Fisabilillah hatta yarji'a, sampai bulik dalam keadaan fisabilillah, tapi subuh raum ziarah ke situ kemari kemana-mana pas sembahyang subuh ada sembahyang. Bukan mengatakan ziarah itu kada boleh, tapi imbangannya kewajiban ditinggalkan, artinya kada mengamalkan ilmunya. Nah wajib sembahyang ini itu ini, jadi mudah-mudahan kau mengamalkan bihi lil khas, mengamalkan yang tadi apa yang disampaikan sidinnya, mengamalkan kita, mudah-mudahan kau dengan ini mengamalkannya bagi orang yang khusus wal am dan orang awam. Nah, bagi yang sudah belajar atau apa segalanya ulun nih khususnya membaca di sini nah
ada guru-guru di sini, guru-guru pesantren atau siapa nama-nama sidin kada ulun sebutkan satu persatu, namun kada mengurangi ta'zim ulun. Kalau ulun sampai menyalahkannya ada salah tegur, karena ulun tujuan belajar, sama-sama kita belajar. Ulun kada niat sini mengajarkan cuma membacakan sesuai apa nang ulun kawa ajarkan, maksud kawa mengajarkan kawa ulun bacakan. Wal wajib, nah nih perkara wajibnya ada dasar di bisnis wajib. Apa itu wajib? Ma wa'adallah, sesuatu yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala, fa'ilahu, kepada orang yang menggawi yang wajib tadi, bisawab, dengan ganjaran pahala. Nah makanya wajib ini ringkas perkataan digawi dapat pahala, wa tawa'ada tarikahu bil iqab, dan Allah Ta'ala mengancam bagi orang yang meninggalkan kewajiban tadi bil iqab, dengan siksaan-siksaan. Di antaranya banyak siksaannya, baik itu siksa kubur, siksa jiwa, masuk neraka siksa jiwa, atau siksaan sebelum mati. Hanya kewajiban ditinggalkan, Allah Ta'ala mempercepat azabnya sebelum ia meninggal dunia. Na'udzubillah. Wasamaituhu, dan aku beri nama di sini ini kita dengan nama Sulamut Taufik ila mahabbatillah ala tahqiq, dengan nama Sulamut Taufik. Apa itu sulam? Sulam itu tangga pertolongan atau taufik dari Allah Ta'ala ila mahabbatillah, supaya kita kawa cinta dengan Allah Ta'ala, ala tahqiq, dengan bujur-bujur, jalan dengan bujur, mengaku cinta, jalannya bujur-bujur cinta dengan apa yang dikehendaki atau diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah sampai di sini sedikit ulun hendak berkisah tentang siap bergerak Habib Abdullah bin Taufik, karena kebiasaan habaib itu pas waktu awal membuka kitab ini menceritakan siapa dalam pengarangnya. Apa jar orang tak kenal maka tak sayang, tak kenal maka tak sayang. Nah ini di nuskoh lain ada manakibnya, di sini ada dua. Jadi sidin ini, Habib Abdullah bin Taufik ini, sidin lahir pada Ulide Fidil Hijjah. Nah ulang tahun sidin, ulang tahun pengarang Sulamut Taufik Habib Abdullah bin Husin bin Tahir. Sidin dilahirkan pada bulan Dzulhijjah pada tahun 1191 Hijriyah di Madinatul Tarim, di kota Tarim Hadramaut. Mudahan kau ke Tarim kita seberatan. Jadi berapa tahun Pak? Nah, ini ulun memarina ulun, kadang awal masuk ke lok besarnya coba dia ada sidin, kan dihingga tuh memarina dua santok seberataan, makanya darah B ini kali, darah B ya. Jadi birayang darah B, kenapa wanita darah B, pemimpin nyentuh temurun dua darah B. Nah, wa nasya'a biha, kemudian sidin hidup di sana. Dengan kehidupan apa di sana, sidin dididik khusus perhatian dari guru-guru sidin. Kemudian sidin ini pernah tinggal di kota Haramain, Madinah. Di antaranya guru-guru sidin, wa akhadha an masyayikh katsirah. Di antaranya apa guru-guru sidin? Siapa? Al-Alama As-Said Hamid bin Umar Al-Manfar. Ini orang besar ini yang pernah di sana memiliki kemuliaan ziarah ke makam Nabi SAW, dapat panggilan khusus dari makam beliau. Itu kisahnya Habib Hamid bin Umar Al-Manfar. Hamid bin Umar ini orang, kalau Imam Ar-Rifai yang pernah kita dengar, yang mana Imam Said Ahmad Ar-Rifai itu beliau yang minta hendak mencium tangan Nabi dengan lantunan syair beliau, fi halatil bu'di kuntu ruhi ursiluha tuqabbilul arda anni fahiya naibati hadhihi dawlatul ashbah.
qad hadarat famdud yaminaka kay tahlu biha syafati. Ini syair yang diucapkan oleh Sayyid Al-Imam Ahmad Ar-Rifai dihadiri jamaah sidin ribuan. Nang saksi lain CCTV lah orang nang ribuan. Sidin ini seorang tuan guru besar, imam besar, nang pengikutnya pada saat itu berhaji ziarah ke makam Nabi di Madinatul Munawwarah, hadir ke hadrat makam Nabi, makam Syarif di kota Madinatul Munawwarah, tepat di dalam Masjid Nabawi, mengucapkan syair ini, fi halatil bu'di. Ya Rasulullah, ulun jauh dalam kejauhan, kuntu ruhi ursiluka, merayu Nabi nih syair, karena orang yang ketujuh puisi syair ini kan sifatnya rayuan. Fi halatil bu'di ya Rasulullah, kuntu ruhi ursiluha, ulun dalam kejauhan cuma roh ulun saja sampai lawan pian. Artinya dalam kerinduan, kuntu ruhi ursiluha, ulun khawar rindu aja walaupun ulun jauh, cuma rasa parah lawan pian. Kuntu ruhi ursiluha tuqabbilul arda anni fahiya naibati, ulun kau mencium tanah aja, karena apa? Tanah ini menyambung lawan jasad pian. Tuqabbilul arda anni fahiya naibati, cukup mewakili itu tanah nang ulun cium. Nanti ketawaduan sidin apa pulang nih nang perlu kita perhatikan. Fahadi daulul asbah, dan ulun sekarang ada di hadapan makom pian. Famdud yaminaka, maka ulurkanlah tangan pian ya Rasulullah. Ini Rasulullah sudah meninggal, sudah wafat maksudnya, sudah di makam Rasulullah. Famdud yaminaka ya Rasulullah, ulurkan tangan kanan pian, kai tahdha biha syafati, supaya kemuliaan tersebut tersentuh ke dalam bibir ulun. Kemudian tangan Nabi keluar dari makam, disaksikan oleh ribuan orang. Kadang kawan yang membahas namun saksinya manusia sebenarnya, namun CCTV kawan diulah, kawan diedit. Ini saksinya orang yang pada saat itu nambah haji lawan sidin. Kadang mungkin saksi itu dusta orang seribuan gitu, kawan berdua bertiga kawan jadi tapal. Ini seribuan orang yang ada di Masjidil Haram pulang menyaksikan tangan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam keluar dari makam, kemudian dicium oleh Sayyid Al-Imam Ahmad Ar-Rifai. Nah, tapi kalau Habib Hamid bin Umar Al-Manfar ini, gurunya Habib Abdullah bin Husain bin Zahir, itu Nabi nang menginyau ke makam. Kisahnya kayak ini, orang antri nang kayak ini pas benar hendak karawdah aja bekar kisah ini biar kalau mendengar langsung dari kawan bulan nang begawi di Makkah sana, hendak masuk karawdah bekar kis baharinya mana aja bah sebelum ajan setengah jam duduk di situ begana baca Quran, paling ditendang askar bang huru ini dilihat ini pindah begana aja horinya terus kesian ya, yang lain bujur juga berilah kesempatan bagi nang lain, apalagi sudah jadwal beginian jamnya, yang hendak lawas-lawas pian beginiannya the power emak-emak tunjul bukan Bangladesh tuh ya. Nah, kalau Habib Hamid bin Umar ini antrian panjang di sap-sap mana, saking orang banyak hadir ke makam Nabi bersusun, Habib Hamid ini di belakang sih, di belakangnya sap yang keberapakah, paling belakang lah umpamanya sap belakang, orang seberatan antri. Lalu penjaga makam mau makan, hal fikum Hamid bin Umar, adakah nang di antara antrian nang orang banyak besar ini ngarannya Hamid bin Umar? Cangangnya seberatan Hamid bin Umar nih, apa nih ada orang mengiau dari makam, penjaga makam mengiau, adakah Hamid bin Umar? Sangkalinya ada orangnya di belakang tuh di belakangnya. Cangangan mas belakang. Nggih, ulun Hamid bin Umar. Dia dikiau dan tupian ke dalam. Yang dikiau dan tupian hendak bertamu ke dalam Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini mulianya di kalangan Alawiyin, di kalangan Husain, Nabi nang manggil. Kita telah dikiau presiden lawan hendak mohon minta bertamu lain. Minta waktu panglon sidin ya, lawan sidin mengiau lain. Ya kan ada lain. Nah, atau lu beri contoh, kita berdatang lawan orang langsung kan, lawan anak punya kawin ya lain sedikit loh, jujuran ini kan jujuran.
Itu contoh aja. Mudah dapat berkah kisah Sidin seberataan. Dan singkat cerita guru-guru Sidin diantaranya adalah cucunya Imam Haddad, buyutnya Imam Haddad, Umar dan Alwi. Ini nah pengarang Syarah Ratibul Haddad. Ini buyutnya Imam Haddad, Umar bin Ahmad bin Hasan bin Abdullah Al-Haddad, penulis Syarah Ratibul Haddad. Ini guru beliau diantaranya. Dan Syekh Putuh beliau, ini ada guru pamungkas. Guru pamungkas atau Syekh Murabi Mursyidnya adalah Al-Habib Umar bin Segaf bin Muhammad As-Segaf. Nah ini diantara guru beliau. Insya Allah akan selanjutnya ulun sambung. Karena waktu ini sudah jam 10 dan juga ulun memperingati juga sedikit ulun memberikan fadilah karena kita ini para hari raya Idul Adha. Sebelum hari raya itu ada ngarannya puasa Arafah. Puasa Arafah itu pian pahalanya diantara puasa sunat yang paling ganal. Puasa yang paling ganal pahalanya. Pahala puasa Arafah, Nabi SAW beliau bersabda, puasa Asyura Jasidin dapat memberikan kafarah atau di sana penebus dosa selama 1 tahun dahulu aja. Tapi kalau puasa Arafah ini dapat menghapus dosa setahun yang lewat lawan tahun akan datang. Dikomentari ini hadis oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sayyidina Abdullah bin Abbas siapa? Keponakan Nabi yang didoakan Nabi Allah mafaqih fiddin, orang alim. Dan mengomentari ini kan sembarangan orang. Ujar Sayyidina Abdullah bin Abbas, perkataan Nabi, Masya Allah, dapat menghapus dosa yang telah lewat setahunan lawan dosa nang pacangan setahunan akan datang. Puasanya sehari aja, puasa Arafah. Jangan sampai bulan pian luput puasa Arafah. Puasanya sehari aja, ampunannya 360 tahun yang lewat, 360 tahun yang akan datang. Ini dia Sayyidina Abdullah bin Abbas mengisyaratkan bahwasanya orang yang melakukan atau melaksanakan perintah puasa Arafah ini itu tandanya umurnya pacangan tahun kena dan dapat pulang. Kenapa? Dosa diampuni maupun orangnya mati. Otomatis orang berdosa itu hidup udah hidup tapi diampuni, otomatis Allah Ta'ala memanjangkan ini secara logika masuk akal. Hidup diberi jabatan, hidup diberi umur, dosa melakukan dosa diampuni oleh Allah Ta'ala. Cuma jangan teman-teman diampuni dosa aja jangan. Ini sebagian daripada di sini hikmah kafarah penebus dosanya berkat puasa Arafah. Ini ahtasibu Allah, jadi aku mengharap kepada Allah untuk menebus dosa yang telah lewat dan akan datang di Nabi Muhammad SAW. Kemudian beberapa hukum puasanya, kalau misalnya puasa pian ada kodokan boleh digabung. Apalagi umpamanya pastakana hari puasanya Kamis gabung lawan hari Kamis umpamanya, karena Arafah hari Senin gabung lawan hari Senin dapat pahala. Atau pian ada utang khususnya bebinian nih kodoan gabung kodoan. Nah cuma masalahnya tahun ini pian puasa hari apa, sedangkan pemerintah kita mau makan hari ini, sebagian ulama kita hari ini. Nah itu ulum di ranah itu kepribadian masing-masing aja. Yang penting puasa hendak empat yang berdahulu lebih aman. Kenapa? Nah empat berdulu ini kurang hari raya ini puasa, kurang hari raya lah makanan ya puasa iwas kudu dija. Nah kayak buhan ulun-ulun nang kayak Habib nih, buhan nang rajak jadi hatib hari raya itu bisa double ben hari raya 2 buting masjidnya, 4 masjid nang hari raya nang hari ano 4 masjid hari raya nah double khutbah ralinya kan ada juga kayak itu nang kawanan kayak juga ayo kawanan ya karena seorang kayak itu juga. Nah itu diantaranya hikmahnya ada juga. Baik nang dulu aja leh, nang dulu ha, atau orang banyak ya
Orang banyak ada awais bisa, orang banyak ada puasa itu ngumpatin yang salah, ngumpatin yang puasa nah muncul insya Allah. Mudah-mudahan kita dapat berkah seberapa. Mudah-mudahan kita bertemu pertemuan sebulan sekali awal malam Senin ini jadi keberkahan bagi kita, kampung kita khususnya wilayah Batang Alai Selatan ini khususnya jadi aman, tentram, dan umumnya hulu sungai tengah dan seberataan biladil muslimin dimanapun. Mudah-mudahan kita terhindar dari fitnah akhir zaman, penyakit-penyakit, dan mudah-mudahan hajat kita dikabulkan oleh Allah Ta'ala, rezeki kita halal dan thayyibun mubarakah dan rezeki yang berkah insyaallah, umur kita panjang sehat walafiat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kita dengan berkat tertibul hadat rezeki husnul khatimah, diberikan kita akhir hidup kita mengucapkan kalimat la ilaha illallah ya Allah ya dzal jalali wal ikram amitna ala dini Islam. Mudah kita dimatikan dalam keadaan agama Islam, amin ya rabbal alamin. Nah, ulun juga setelah beberapa hari yang lalu musyawarah, diantaranya yang hadir kemarin itu kita setiap hendak penutupan majelis itu bertahlil, menghadiahi keluarga-keluarga kita. Mungkin malam hari ini kada tercatat sepenuhnya, mungkin karena bila pian anak mencatat sebelum maghrib itu amun kawa sudah ada catatannya lawan Abah Haji Iri atau siapa karena petugasnya gampang aja karena mengusupan wadah ulun, cuma jangan lewat WA karena ini betulis kok kada baca di WA betulis. Nah ini hadiahkan cuma karena ini anokannya wa amwatina wa amwatikum. Nah ini yang betulis ini nang sudah terdaftar aja, cuma seberataan niatakan biar niatakan gasan siapa nang meninggal, jangan nang hidup didoakan meninggal itu salah. Nah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khususan ila ruhi al-imam Arif billah Habibullah bin Alawil Haddad Abi Abdullah bin Nasim bin Tahir, khususnya Syekh Muhammad Salman Al-Madani wa jami'i amwatina wa amwatikum wa amwatul muslimin muslimat min ahlillahi wa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhi Haji Fadlan bin Haji Mansur Nurdim bin Haji Husin, Haji Norma binti Haji Junaid, Haji Mukhlis bin Haji Basuni, Ibrahim bin Halid, Habsyah binti Yahya, Muhammad Mawardi bin Ibrahim, Hajah Fatimah binti Abdullah, Haji Anwari bin Haji Idris, Retna Herliani binti Yuliansyah, Haji Asyari bin Haji Basar, Haji Habibah binti Haji Musidi, Haji Ahmad Syarif bin Haji Asyari, Haji Siti Uyena binti Haji Asyari, Husaini bin Haji Asyari, Haji Abdul Khalid bin Haji Badrun, Haji Maimunah binti Haji Abdul Hamid, Haji Anang Sukri bin Haji Basuni, Haji Nur Malaysia binti Haji Dahri, Haji Anita Herawati binti Haji Anang Sukri, Ahmad Marzuki bin Haji Anang Sukri, Haji Ridwansah bin Haji Hasan, Haji Abdusani bin Haji Darkasi al-Hazini wa al-Qulin Salah wa jami'i amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin min ahli la ilaha wa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa ali darajatin fil jannah wa jami'i amwati min masyarikil ardi ila mawla biha al-Hazini wa al-Qulin Salah wa al-Habatun min Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Surah al-Ladina. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri an-naffathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas.
الذي ينزل بصدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله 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 ولا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم الفاتحة آمين آمين يا الله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين اللهم أوصل وبلغ وتقبل ثوابك وأعمال بالقرآن العظيم وقنا بذكر لا إله إلا الله وقل سبحان الله وبحمده وسلام على حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نقدم ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونوحيه إلى حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى رجال المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وخصوصا المروي الإمام الشيخ محمد سمن المدني وإلى روح الشيخ محمد زين بن عبد الغني وإلى روح حجي فلان بن منصور ونور بن هجي حسين وحجي نورمان بن هجي جنين وحجي مخلص بن هجي بسوني وإبراهيم بن خالد وحفصة بنت يحيى ومحمد وولي بن إبراهيم وحجي فاطمة بنت عبد الله وحجي أنا ولي بن هجي إدريس ورضا هرلياني بنت يليانسا وحجي أسعاني بن هجي بشر وحجي حبيبة بنت هجي مرشدي وحجي أحمد شعرني بن هجي أسأري وحجة سيتي ويينا بنت هجي أسأري وحسيني بن هجي أسأري وعبد الخليل بن هجي بدرني وحجة ميمونة بنت هجي عبد الحميد وحجي أنا شكري بن هجي بسو هجي دسو وحجة نور ماسية بنت هجي دهري وحجة أنيتا هراوة بنت هجي أنا سكري وحمل مرزقي بن هجي أنا سكري وحجي رضوان بن هجي حسن وهجي أبو سني بن هجي الكسير ومرديو بن سوردي وسيدي بنت مرديو وستيم بنت يعقوب أوصل الله ثواب ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم وسرهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخل في قبورهم الروح والريحان والبسة والأمان والعفاء والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Pengumuman dari pengurus Masjid Al Mubarak, peringatan haul Syekh Saman Al Madani Negara Habib Muhammad Al-Musawa dan haul Haji Muni Arma bin Haji Ruslan dan Haji Ahmad Jazuli bin Haji Muni Arma hari Kamis malam Jumat di Masjid Mubarak Wirayang. Terbuka untuk umum malam Jumat ini Ba'da Isya. Nah, Ba'da Isya malam Jumat ini. Jadi diundang seberataan di Masjid Al Mubarak Wirayang. Kemudian untuk kegiatan kita insyaallah jatuh pada tanggal 7 Agustus malam ke-10 Muharram atau malam Asyura. Pas malam Asyura kita. Nah, siapa puasaan lo itu tuh. Begitu majelisnya jam 3 aja bersahur gitu sini. Jadi insyaallah mudah-mudahan kita panjang umur, bertahun pulang dan melakukan kesempatan dan majelis ini disambung ke tahun kiana tahun 1444 ini ya tahun kiana sambungannya bulan kiana tahun kiana tahun baru tahun baru Islam insyaallah. Allah minta rela sembarataan hadanallahu wa iyyakum ajmain ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana wa ya wasi'ul karam ya rabbi يا أرحم الراحمين